Kwezi madhwamana, ma journaliste, wezi média zontsi pia, mahudhuria pvanu. Comme kawaida, e Orange umparani, mwadjuwa monesa na zifikira zawo. Haina suala ikao nge pepea harumwa entsi. Parti Orange ikao ngamdjuwao, inu parti ikao ikantsi eze bavu zontsi, wahundrao ze information. Parti Orange ngi ikantsi harumwa ye Assemblée nationale, na urenge zidjiriyo harumwa ye Assemblée nationale, na uwania harumwa ye Assemblée iyo e démocratie, no uwania maraya, no mwendeso no entsi. Parti Orange idjihantsi parti ikao yo proposer, yo tsanga fikira harumwa yentsi, nayo tsena yo rumia ze swilaha zahayo, no e mwanantsi ya djuseshe iswa pwengayo. Ritamani leo rionane nasi nanyi, ili dje rimoneseni, pvanu harumwanyi mshinde mtsambaze ze fikira zahatru, au ze point de vue zahatru, ulawana ne zisuala zidjiriyo harumwa yentsi wakati rilo nao. Suala wakati rilo nao unu, ngapvo suala ndraru zatsongeza ramparani leo, ili mdje mrenge ze fikira izo, mzitsambaze, mdjuze maraya ze fikira, e fikira izo, e namna e Orange wayo zona. Handani, ne barua yandzihwa ne Front Commun Élargi, yaka upvoshewa e raisi wa daula, le 16 mars 2023. E barua iyo wiyo idjibulwa par une lettre numéro 23257 du président, le 21 mars 2023. Ipveshewa secrétariat exécutif wahe Front Commun. Nane déclaration yatolwa ne Front Commun des Forces Vives Comoriennes le 26 mars 2023. Wange harumwa ze points izo zo ndraru, rasi ne point de vue yahatru, ikao ngarandzao e point de vue yahatru idjulihane no wandru wontsi pia. Nge à travers vous, ngaridjo tsaha e Makomori wadjuwe ze point de vue yahatru, yo nde sha tsi mara kamparani leo, ili dje rimoneseni e namna e point de vue yahatru ya ezo suala izo zo ndraru. Ne barua yandzihwa le 16 mars, ne Front Commun, yapvoshe président de la République, président de la République yaidjibu le 21 mars, yaudjibu ye barua yerewa, ya raru nde déclaration yatolwa le 25 mars 2023. Wange harumwa ze izo ngasina opinion yaho ya djone, ngeri mparani, ili ridje rimdjuzeni opinion yahatru, pvanu mshinde mritsambaze ze suala iyo, harumwa maraya ne mahala pia. Ngamdjuwa uka e parti Orange, e parti ikao ikantsi, haina mbwana idjo hudja, haina zidjo djiri harumwa entsi, idjihundre présent. Ne ula ne suala inu, rirenge miadi uka ngaridjo onana neze parti politique zilo harumwa entsi, udjimlifu wazo, na neze organisation za société civile ya Komori, ngaridjo tsaha rionane nao. Sha kayina utosha yapvo, rirenge miadi tsena ukaya rionana neze ambassade zilo Komori, zidjeni zilo pvandru waonese point de vue yahatru pvatru. Nane président de la République ngaridjo onana naye, ili rionese point de vue yahatru. Harumwa ze barua yahe Front Commun ne midjawabu yawanika, ipvatru ngarifikiriyo dje. Apvo nge haizo, ntsu kamle hakuu, ngamdjo ndja sise mwanama, mwana hangu mbaye, yamoneseni point de vue yahatru haina barua yawo, haina déclaration, haina déclaration, djo monesani point de vue yahe Orange. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kwezi Wakomori ikao ngamdjihundrao hunu ndani, nanu Wakomori ikao ngwao pvondze. Kwezi ma journaliste ikao ngambaliao ze ndrongoo zinu huziwaswilisha harumwa wakazi. Kwezi madhwamana wa daula, ro walio, ro wakaya. Kwezi itengwe djitukufu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Hama nde namna mze yazonesa pvanu, parti Orange kayidja paro lala, wakati ikao ilazimu wandru wadjuhe. Apvenge rimparani pvanu, ili ridje rimoneseni mbapvi, iheli ikao ye parti Orange ngiyo harumwa zila falki, ne hawa ya siasa ikao ndo iliyo, na ula mtsango wahao, harumwa ula mkondo ne maendeleo ya idaula yahatru no wakazi. Apvenge ngapvo ze nukutwa ndraru ikao zonesana pvanu, handani lyahusu barua ikao ipveshewa mhuu wahe daula ikao yende mhuu wahe Union Africaine, yapvehwa ne Front Commun Élargi, yahushemeza, iwonese ukaya pvanu wakati wo pvanu waswili, ngilazimu wandru watsanganyihe, haina mndru yatowe mtsango wahahe, ili rihundre shawiri ya huwaswili harumwa voti za halali, za amani, za mdjitekelezo, ikao Wakomori ngwadjo amini ukaya zinu voti za sabuzi. Apvenge baada ya barua iyo ipvehwa, yapvo bungwa ipvendza parti Orange, ilazimu pvatru rionese ila heli ikao ndo rairenga. Heli ikao ndo rairenga handani handani. Pvanu ngapvo omhitalifiano fikira, harumwa ze janibu mbali na mbali za kisiasa. Sha ngapvo mbapvi wo ikao ngeritsanganyao pvadzima, ani nde mahaba yahe ntsi. Mahaba yahe ntsi, ya ukaya tsina mndru tsoka yontsi ikao hafarikishwa nayo, sha yao haina parti, haina mouvement, haina wandru pia, ngayiritsanganyao. Apvenge e parti Orange ono ka baada ya e barua yo ipvehwa, ngaritosao e jitihadi iyo ne ze fikira izo za hufanya barua ipvehwa, na ukaya e parti Orange ngiyo tayari isaidie, ihengeze fikira, ili wandru wakubaliane ukaya e ndzia ya kweli nde ya utsanganyihe namna iyo, wandru washawiriane, wandru wawaswili ili ze voti ziparihanihe harumwa ndzia za halali. Barua iyo ifanyiwa le 16 mars, aho mwezi lo unu. Yapvo e parti Orange idjo handza ze parti mbali na mbali, rezilo za kiraya, rezilo indépendant, ze privé, na nde société civile, wandru watsanganyihe pvadzima, wandru wafikiri e taratibu hindrini, wandru wadjo zifanya, e ala hindrini, e zana hindrini, ya lazimu wandru wazitsanganye, no ili ze voti zipvire harumwa ndzia za uhalali, za amani, za usalama. Apvenge harumwa e point iyo, parti Orange, karitsi tengwe mbili, ngasi tayari ya usaidia zifikira izo, na si ngaritsahao haina parti, haina wandru, wadje, wandru watsanganye pvadzima, ili wandru wahundre shawiri ya amani, ya hele swala lilo. Barua inu ikaudjibulwa ne mhuu wahe daula, mhuu wahe Union Africaine, barua numéro 23-257/PR. Ikao iyo ipvehwa, ikao udjibu le 21 mars. Barua iyo i raisi wa idaula, ngarishukuriyao ha ukaya handani handani hafanya utatrufu haku, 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 ho ijibu. Kadjalaliza, sha baada yaidja, haijibu haraka. Ye za pvili rishukuriyao, nda ula ukaya hamba nge tayari yasaidiye, yatiye ze fikira zontsi piya, no ili wandru watsanganyihe, watsange pvadzima, yasaidiye, no ili ye amani yahe ze voti zinu ikaye, ze nukta zidjo uparahaniha zike za uhalali, ngena utayarifu. Apvo nge apvo ngarishukuriyao ye mhuu wahe daula, ngarishukuriyao bo Mngwayipvendza, wo ikao ndo ze fikira izo. Sha yapvo sisi parti Orange, ngaritiyao mhono harumwa ula mjadidisho fikira, harumwa ula mjadidisho mwelewano, wandru warentsi ze clan za hunu na hunu, wandru watsanganyihe, no ili ikaya o wakati udja, wandru wake harumwa ndzia za ushinda wandru waswilishe hezi la janibu mbali na mbali, ikao ndo yalazimu wandru wake pvadzima, wafanye mpango mdzima, ili wandru wafikiri ukaya wanantsi, kwatsina wandru eka tsi ndasi, ne amani yahe ntsi yatru inu ngaridjo uzisiwa. Harumwa ye nukta ya raru, ufanyiha déclaration, ikao ifanyisha le 25 mars. Lonu inu, ikao ifanyiwa ne secrétaire exécutif wahe Front Commun, ikao baada ya barua iyo, déclaration iyo, ngapvo ye interview yahe délégué chargé wahe hifadhwi ya daula, yakaurudia yajadidishe ukaya rais, ngamumniko mtama uka rais wa idaula, ngudjo dunga ze fikira zinu, ngudjo tsanganya wanadamu wontsi pia, kana hutazamu, sha ngudjo tsanganya ze janibu zontsi pia, no ili yajibu yala mahutadjio yaho wa Komori, yajibu ye mahutadjio yahe ze voti zinu, ha ukaya unu si inu événement muhimu haku, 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 haini mndru yake uplasini haye wandru wakubaliane, wende pvadzima, no ili amani yahe ze voti, ye transparence, ye liberté zikaye harumwa ze voti zinu, ili ye ntsi yatru idjo uroha harumwa ze taabu ikao ndo zilio. Za dunga apvo mwisidoni apvo ndo uka, zo nitsaha nemze uka e parti Orange ngasi tayari. Nasi ngariparao ze parti zamba ramba opposition plurielle. Ha? Wadje, ridje, wadje watsanganyihe pvadzima ne diaspora, watsanganyihe pvadzima ne société civile, watsanganyihe pvadzima no wakazi, ili wandru washinde wahundre shawiri harumwa e maesha ya Wakomori. Neka wandru wakantsi namna iyo tsena, wandru wado fikiri e maesha ya Wakomori yalo madziro, wandru watso do fikiri zenu zahe ze élection bahi, sha wandru wafikiri e maesha ye namna ikao ndo yalio, udziro ikao ndo yalio, nge wandru wandjie harumwa e fikira yahe ze voti, mana apvo ndo maesha yadjo ushinda yake jadidi, yake mema. Apvo nge ngaridjo hufanya haina nontsi pia ritsanganye wanadamu wontsi pia, ribalie ula mtsango wahatru, ikao ngamdjo uka ye parti Orange. Inu parti ikao ngiyo na ma élus, ngiyo na ma députés, ngiyo na ma maires, ngiyo na ma conseillers. Inu parti ikao yo parti ya zitrendwa. Yo parti ya irumbi ya hwangalia enda zili ya lazimu rizidunge, no ili wakazi wa Komori waone kwa kweli wandru wanu ngwaona fikira mshindzi za ushinda zibalie ye ntsi yahatru. Apvo nge e parti yahatru ngiyo ma élus wao ikao, wowo, ndizo hamba wazitrendwa, wowo wamdjitoleo, sha wowo wa opposition tsena, wowo wa opposition, sha opposition ikao ngiyo justifiée, opposition ikao ngiyo libre. Voilà. Ngiyo libre. Yo ndo pvahanu ikao nge tafautishao, ula uwezo, ula upvenzwa matso, waheze janibu za siasa zindrwadjina. Apvo nge apvo, ngaridjo upara emakongomanyo, emabewa, emakongomanyo ya pvondze ikao ngwawakili entsi yahatru inu. Rudi ripare ne mhuu wa daula, rende raonese ula mtsango wahatru, ne zila démarche ikao ndo loni, izo rifikiri ura djuhandza yentsi waswili, randzi ndo harumwa ze élections zinu zike za kweli, ngeridje harumwa la maesha madziro ikao wa Komori waenshiwo haina usiku, haukaya ika karidjafanya, kapvatsi wanu djufanya. Wenge, kwezi, ngamtsaho samaha, ika itso katsila tsiza mbapvi hanu harumwa ze nukta ikao ndo nanikiwazo na wakiliwa ne parti inu nidje nizitekeleze pvanu. Sha ndo ukaya wo lewe milango ibuha, ukaya ngarombo Mwenyezi Mungu, ze doni ya nyumeni inu ikao ngendo ya parihanihe. Ritsanganye pvadzima, e parti Orange, rike pvadzima, ili rishinde riwaswilishe ntsi yahatru, insha Allah, amin, wa ma ala rasulina balaghu mubin. Sa, waseni ngaridjo msumeyani. Ha? E texte. Ngasina point de presse, ngasi ya mwa. Ngaridjo mbuliye mwananya. Ya msumeni ze fikira. Watsanga harumwa ya. Udjimlifu wa he, izo ramba ba. Mesdames et messieurs les journalistes des différents médias, merci d'avoir répondu à notre invitation pour ce point de presse. Nous avons souhaité vous rencontrer pour communiquer et informer à travers vous l'opinion sur des sujets d'actualité nationale, notamment sur les points suivants. La lettre du Front commun élargi du 16 mars 2023 adressée au président de l'Union des Comores. La lettre numéro 23-257/PR du 21 mars 2023 adressée au secrétaire exécutif du Front commun élargi. Sur la déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 26 mars 2023. L'objectif de ce point de presse est donc, de manière spécifique, de partager le point de vue de notre parti sur ces questions. Mais auparavant, je voudrais saisir cette occasion pour rappeler l'engagement du Parti Orange à œuvrer constamment en faveur de la paix et de la cohésion nationale. C'est pour cette raison que, aussitôt après avoir pris connaissance de la lettre adressée par le Front commun élargi le 16 mars 2023 au président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, Orange a salué l'initiative et a réagi par la voix de son porte-parole. Sur la lettre du Front commun élargi du 16 mars 2023, adressée au président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, Orange est persuadé que malgré nos divergences, nous avons tous et toutes une chose essentielle en commun qui nous unit, l'amour de notre nation. Notre parti réitère donc son soutien à la démarche suivie et aux propositions faites par le Front commun élargi sur les libertés et sur les autres manières relevant des élections. Dans ces circonstances, Orange est disposé à apporter sa contribution pour accompagner cette démarche dans la mise en œuvre des modalités pratiques pour un processus électoral qui sera accepté par toutes et toutes et tous, afin, par toutes et tous, afin de préserver la paix, la stabilité et la sécurité indispensables à toute action sincère en faveur du développement du pays. Sur la lettre numéro 23-257/PR du 21 mars 2023 du président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, adressée au secrétaire exécutif du Front commun élargi, Orange salue à ce sujet la réaction rapide du président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine pour sa clairvoyance qui a consisté à répondre favorablement à la lettre du Front commun d'une part, et d'autre part, sa disponibilité à examiner avec les acteurs politiques du pays toutes les voies de nature à garantir des élections libres, transparentes et démocratiques dans notre pays et dont, pour cela, les résultats seront acceptés par tous. Il est donc temps que les acteurs politiques se retrouvent et se parlent pour échanger sur les problèmes touchant de manière générale à la vie de nos concitoyens et sur les questions de gouvernance électorale comme dans les autres matières. Par rapport au processus électoral, il va falloir aux acteurs politiques d'aller hardiment et sincèrement entre Comoriens vers des solutions sur la base d'une démarche commune, ouverte, sincère et respectueuse de tous, qui implique tous les acteurs politiques de l'intérieur du pays comme de la diaspora, ainsi que les organisations de la société civile. Conscient que l'opposition est plurielle, Orange appelle donc les autres groupements politiques indépendants et la diaspora à adhérer à la démarche du Front commun élargi en déplaçant les clivages stériles qui ne peuvent que constituer autant d'handicaps dans notre volonté commune d'aller de l'avant. Orange appelle également et solennellement les leaders politiques et d'opinion actuels, actuellement à l'étranger, à revenir au pays pour qu'ensemble nous prenions à bras le corps les problèmes et construisons un avenir meilleur pour le pays. Sur la déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 25 mars 2023, le parti Orange a pris connaissance de la dernière déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 25 mars 2023 et de l'interview du délégué chargé de la défense nationale dans laquelle ce dernier affirme que le président va apprécier la démarche du Front commun élargi et prendra les mesures appropriées pour le bien du pays. Orange attend donc avec impatience les réponses qui seront apportées. Dans tous les cas, notre parti estime qu'il est primordial et urgent d'aller vers des solutions courageuses visant à encourager la mise en place de mécanismes de transparence opérationnelle et de sécurisation d'un bout à l'autre du processus électoral qui permettent aux Comoriens de reprendre confiance au processus électoral. Cela avant toute prochaine échéance. Il estime que la nouvelle démarche commune voulue par toutes et tous, pour être véritablement opérante, doit être assurée de la garantie que les opinions de toutes les parties prenantes seront prises en compte avec le sérieux s'impose et dans le respect scrupuleux des uns et des autres. Le parti Orange, étant une formation politique légalement constituée, siégeant aussi bien à l'Assemblée nationale que dans les assemblées délibératives communales, demeure fidèle à sa démarche de force de proposition et d'action d'opposition parlementaire libre pour le bien-être de la démocratie, de notre concitoyen et au service du développement de notre pays. Enfin, Orange porte à la connaissance de tous qu'il s'emploiera à rencontrer les acteurs politiques et les organisations de la société civile pour faire part de ses points de vue partager son expérience en la matière et en mettre ses propositions au profit de cette nouvelle donne qui semble s'ouvrir au pays. Dans ce même ordre d'idées et pour ces mêmes objectifs, il engagera des démarches pour rencontrer les chancelleries représentées dans notre pays, ainsi que le président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine. Je vous remercie. Ah, wasari coupé, sha wangu so haba ba.